Artista senior Aida Belo kontinua prosesu produsaun múzika videoclip hodi kompleta múzika 13 ba álbum foun Herói da Pátria. Ida-ne'e mak atividade artista senior Aida Belo durante fulan hira ikus hodi prodús múzika videoclip foun tinan ne'e. Sábadu semana kotuk, kuaze tuku 6 dadeer-saan, Aida Belo ho nia ekipa, inklui jestór no produtór, halo filmajen ba videoclip iha Jardín Estátua Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Fatin ida-ne'e sai tarjetu filmajen, tanba Aida Belo prepara múzika ho títulu Nicolau Lobato, kuaze oras 2 nia laran. Aida Belo ne'ebé uza roupa domina ho kór metan, servisu maka'as ho ekipa hodi finaliza videoclip ne'e. Ba Televizaun Timor Post, bainhira tempu intervalu ida, artista Aida Belo esplika razaun atu álbum foun ho naran Herói da Pátria, tanba hakarak valoriza fununain sira-nia sakrifísiu liuhusi múzika. Ha'u halo múzika Herói da Pátria, tanba ha'u iha interese atu valoriza fununain sira-nia luta, i sira-nia sakrifísiu, luta ne'e sira halo nasaun ne'e. Jadi ha'u espresa liuhusi múzika ne'ebé mak ha'u Múzika ba álbum Heróis da Pátria ne'e sei lansa iha loron 7 fulan Dezembru tinan ne'e. Maske nune'e, Aida Belo presiza atensaun husi governu hodi ajuda prosesu produsaun álbum foun ne'e to'o lansamentu. Ha'u hakarak husu ba governu atu nune'e, tanba iha álbum ida-ne'e ha'u mós hakarak husu governu atu bele support ha'u, tanba ida-ne'e ha'u halo álbum Herói da Pátria. Maibé ha'u koko duni ona ha'u-nia proposta hira ba governu mós la iha ema atu ajuda ha'u. Maibé ha'u buka fali dalan seluk, oinsá ha'u bele hetan ema atu bele support álbum ne'e. Tanba iha proposal ha'u hatama ba iha fatin haat, maibé sira la iha informasaun do ha'u, ha'u iha balansa do ha'u. Entaun ha'u buka dalan seluk atu bele support álbum ne'e. Maibé ha'u hetan sponsor ne'ebé servisu hamutuk ho ami, ida mós ha'u-nia manager, maka sponsor ami-nian number one husi Austrália, ida ne'ebé primeiru husi Austrália servisu hamutuk ho ami. Depois ha'u-nia manager. Kona-ba poténsia merkadu ba álbum foun ne'e, Aida Belo fiar an no iha esperansa pozitivu. Aida Belo husu ba timoroan sira ne'ebé hakarak sai susesu, presiza esforsu an rasik, sai profisionál, prevene kópia múzika husi ema seluk. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.